Pamiarsa, pangrencana Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI Nadiem Makarim antuk mungkah pembelajaran tatap muka kasanggra becik olih lembaga pendidikan ring Bali. Santukan nénten samian peplajahan sida kalaksanayang antuk daring. Ring makatah bulan ungkuran, samian lembaga pendidikan nglaksanayang pendidikan antuk daring, anutin kebijakan pemerintah, sajeroning nambakin siswa saking panglalah COVID-19. Nanging pembelajaran daring akéh nangiang pakehang para yayah rena siswa. Kawéntenan kabungkahnyané pendidikan tatap muka taler kasanggra becik olih praktisi pendidikan. Manut Dekan Fakultas Kedokteran Unud, Profesor Ketut Suyasa, ring lembaga pendidikan sakadi pendidikan vokasi, sané ngutamayang pembelajaranipun antuk praktek, pembelajaran nganggén daring kajantenang nénten sida mabuat pisan. Belajar praktek dahat kabuatang antuk ngwantu ketrampilan miwah sikap mental mahasiswa. Kabungkahnyané pembelajaran tatap muka kaaptiang pisan, nanging mangda setata nganutin protokol kesehatan. Pengelola sekolah taler patut nyiagayang sarana antuk nambakin COVID-19 kadi genah ngawajikin tangan sané dangan karereh. Siswa kapatutang nganggén masker tur nyaga jarak. Pamargin protokol kesehatan inucap taler kaselehin olih petugas khusus, mangda jakti mamargi becik sajeroning nambakin klaster anyar. Sehingga kami juga melakukan pembelajaran itu ada yang kami kombinasikan antara offline dan online. Jadi tidak semata-mata hanya online, karena kami kalau tidak memberikan kesempatan mereka belajar secara offline, bagaimana kami mendidik seorang dokter tanpa pasien? Jadi kita juga perlu menyiapkan mental mereka untuk menghadapi situasi seperti itu. Karena adik-adik kami, mahasiswa yang harus belajar secara offline, ya mereka juga harus pernah menangani pasien, harus juga ikut touching pada pasien sehingga mereka punya empati, punya keterampilan. Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim marencana mungkah pembelajaran tatap muka ring tahun ajaran warsa 2020-2021. Kewenangan inucap kaicén majeng kepala daerah nganutin kahanan ring wewidangan soang-soang. Riasa Bali TV.